Аиԥылара аартуа ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Наҭела Акаба илҳәеит, ҳтәыла ауааԥсыра акурорттә аамҭа ааира ишазыԥшу. Убри аан ҳазхәыцӡом дара ирыдаҳгало аалыҵқәа рхаҭабзиара атәы ҳәа, азгәалҭеит лара. Наҭела Акаба дазааҭгылеит есышықәса ас еиԥш аиԥыларақәа шеиҿыркаауа, урҭ рлацәшәақәа рыла ирыдыркыло ақәҵара изыхәҭоу аусбарҭақәа рахь ишырышьҭуа. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа дазааҭгылеит ақалақь аԥсшьаҩцәа рыдкылара иахьынӡазыхиоу атәы. Иара иҳәеит, иахьатәи аамҭазы ақалақь арыцқьаразы аусурақәа шымҩаԥырго, уи ахылаԥшра аҭаразы ишаԥҵоу акомиссиа. Ақалақь аҩныҵҟа аамҭа-аамҭала аӡы аҟамзаара иадҳәаланы ицәырҵуа азҵаара аԥыхразы аусурақәа ирҿуп. Иара убасгьы аӡыцрыҵқәа рцарҭақәа дрыцқьоит, иҳәеит Кәарҷиа. Астолгьежь аҿы иазааҭгылан атранспорт азҵаарагьы. Уаҟа иҳәан, аԥсшьаҩцәа ныҟәызго амашьынақәа алицензиақәа рырҭаанӡа инҭырҳәацааны агәаҭарақәа ишырхыжьтәу. Зегь раԥхьа игылоуп аԥсшьаҩцәа ршәарҭадара ҳәа азгәаҭан астолгьежь аҿы. Гагра ақалақь ԥхьаӡоуп зегь реиҳа аԥсшьаҩцәа зҭаауа аҭыԥны. Уи ахада Заур Бганба иҳәеит, 80% акурорттә аамҭа ишазыхиоу. Макьана ҳаԥхьа ишьҭоу аамҭа ҳхы иархәаны аусурақәа ирыцаҳҵоит, иҳәеит иара. Уахи-ҽни имыцәаӡакәа ауаа аус руеит. Избан акәзар, аԥхын ирзыҟаҵаз, ирзоуз ауп аӡынгьы избо. Ҳарҭгьы убри аадыруеит, уи азыҳәан иахьа аӡы уаҩҵас арыҭара азыҳәан аусқәа цоит, 80 миллион иахьа иаҭоуп Гагра араион. Уи аусура маи азы ҳалгараны ҳаҟоуп. Зегь реиҳа ицәаны иҳамоу уи абри аканализациа ҳҳәоит. Аканализациа ус хәыҷык сынтәа ҳахьымӡар ҟалап зегьы, ақалақь зегьы ҳанаҳкылар азыҳәан. Иҟоуп аҭыԥқәа ҳахьахьымӡо. Ну, ҳахьахьымӡогьы еибаҳәаны ҳаҟоуп, уи аҟаҵашьагьы рацәаны иамоуп. Дара агостиницақәагьы ҳарҭгьы амшын ашҟа имцаратәы иҭахым зегьы. Иҳарыцқьароуп амшын. Турциа иаатит, даҽаџьара иаатит, Аԥсны иаауа зегь акоуп иаауеит. Хәыҷык еиҵхар, ма хәыҷык еиҳахоит акәымзар иаауеит. Ну, зынӡаск 100%-ла ҳахиоуп сҳәар, ишәызжьеит, аха иахьа 80% ҳахиоуп. Гагра ақалақь иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара есышықәса иацлоит, иара убасгьы рхыԥхьаӡара иацлоит аргылара ҿыцқәагьы. Уаҩҵас ихы ыҟаҵоу ауаҩы ҳаиԥырхагахаӡам. Уаҩҵас ихы ыҟарымҵаз, иҽеимкәа ихы ыҟоу, уи нас аус идаҳулоит, уаҩҵас иҟаҳҵаратә азыҳәан. Егьыс иҳадҳкылеит арҭ ақәҵара, аҩн дуқәа рааигәара Шанхаи еиԥш иҟамҵаӡакәа аргыларақәа зегьы ҳарҟәаҵит, агаражқәа ҳарҟәаҵт, абсолиутно аӡәызаҵәык иаҳҭаӡом азин, иааибалак аргылара азыҳәан, акомиссиа ԥҵоуп. Уи есымша уахынлагьы ҽынлагьы аус зуеит сҳәар шәызжьеит, аха аус даара иӷәӷәаны аус раԥхьа ишьҭоуп, ируагьы даара ирацәоуп. Уи иахьа, уи ахьыҟоу Гагра ақалақь аҵкысгьы Цандрыԥшьи Алаҳаӡи Пицундоуп иахьҳамоу. Астолгьежь аҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа рацәан: аԥсшьаҩцәа ршәарҭадара, ирыдыргало аалыҵқәа рхаҭабзиара, издызкыло асасааирҭақәа рҿы асервис аҳаракыра уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Аԥсны акурортқәеи атуризми рминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахба иҳәеит, ашықәс зегьы акурорт аамҭа аҽазыҟаҵара ишаҿыз, ишымҩаԥыргоз аиҿцәажәарақәа, араионқәеи ақалақьқәа рҿы ишахәҭоу еиԥш аус рур, алыҵшәақәа бзиахоит, иҳәеит аминистр ихаҭыԥуаҩ. Иахьазаҳан иӡбо азҵаарақәагьы рацәоуп, аха иӡбамгьы рацәоуп. Ҳажәларгьы иахьа илбзианы еилыркаауазароуп, абри Аԥсны иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара, иаҳҳәозар, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿырԥшы еиҿҳарԥшуазар, уа хәыҷык нас имаҷзар ҟалап ҳа ҳҳәынҭқарра иаҭаауа, аха абри ахәқәа ҳрыхәаԥшроуп. Аԥсшьаҩцәа иаҳҭаауа рхымҩаԥгашьа иаҳгәамԥхо ыҟазаргьы, ажәа ҟәандақәа рыла рҟынӡа ирызнаҳгароуп. Хәыҷык абри ҳаемоциақәа, абри ҳменталитет хәыҷык аарԥшны аԥсуа иахьа аҩны асас данизааиуа ибзианы дидикылоит, аха абри аиндустриа гостеприимства ауп абра ҳазлацәажәо. Абри аҩаӡара шьҭаҳхразаан, ҳҳәынҭқарра аҩаӡара шьҭаҳхразаан, ҳтурпродукт ҳәа изышьҭоу аԥсшьаҩы идаҳгыло, абри ахаҭа ашәалахәы шьҭаҳхразы. Иааидкыланы уахәаԥшуазар, Аԥсны акурорттә ҭыԥқәа зегьы рҿы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит, зегьы рхықәкы акоуп, аԥсшьаҩы игәы иақәшәо иԥсшьара ихигартә аиҿкаара. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.